Alhamdulillah. وقيام الليل، وكذلك maremme, i ga da wasu xannu ku benu ga ni kaho me kitabe kere xadi, i wa wurun cikken xa fasangun taxu lagana na bangandi. Fasangun taxu ga be ga wurun cikken ŋa, sere nga gili wuroni na nahile Allahu subhanahu wa ta'ala jondo me naxane, kebe an ga nahila kebe dabarini, ken ɲa toxoni qiyamul layl, wurun cikke. Fasangun taxu be ga ken ŋa kitabe ke a wa sehene ken xadi. وفضل طلب العلم, a do tuwaxu mundiye fasangun taxu be ga yi, a do xeeri be ga yi, kitabe ke a wa sehene ken xadi. وفضل الصدقة، فضل الصدقة, a do sadaxan bakke, na hado fasangun taxu do xeeri be ga yi, a wa sehene ken xadi. والتسبيح, a do subhanallahi konŋe. Sere nga toxo subhanallahi, subhanallah nga toxo ken kono. Na hado baraje be ga ken xadi, kitabe ke wa sehene ken xadi. والحث على طاعة الوالدين, a do na me ɲamari, a do nan cundi sarunun pilli batiyen kamma, sarunun pilli ɲamariyen batiyen kamma, ma sarunun pilli batiyen kamma. Ken biren ŋa, kitabe ke a wa sehene ken xa kamma. ومكارم الأخلاق, a do taga jikkun posire, kitabe ke wa sehene da ken xadi, wasu xannu ku wa sehene ken xadi. وصلة الرحم, a do sumpu sonne, sumpu sonne, kitabe ke a wa sehene ken xadi. وتعاهد الجيران, a do taxalleman korosinde, nan taxalleman korosi, nan taxalleman pakken korosi, na haqqen tanga. Wasu xannu ku benu ga ni kaho me kitabe ke da, a wa sehene ken xa kamma. وإطعام الطعام, a do na yigande ɲigande, a mana yigande soro nan pinne miskinu ŋa, wena yigande soro fi sabilillah nan daga kini miskinu ŋa, a wa sehene ken xa fasangun taxunti. وحب المساكين, a do miskinun xanuye, an na miskinun xanu. Ken biren ŋa, kitabe ke wa sehene ken xadi. وما إلى ذلك. A ta do ho ga kati ken me tana, mana ke, a do ken me xawanca. I ga da wasu xannu ku benu dabari kunni, i do kitabe ke di. I wa sehene ku benu su ga kuni kunda, wa sehene a da do hi gabe a ga yiti ku xa xadi. من الأعمال الصالحة, gelli golli surun ŋa, a wasu xannu ku wa sehene ke su kamma. وقد ذكرت بعض الأحاديث الواردة في نفس المعنى. Yani, i da hadis gabe ko, hadisu benu gari, ke wasu tankara ke do wasu xannu ku karagi manandi. A ra wa ɲaana, faren ga da wasu xannu ku benu ko, tankara ke do karago. Xa wasu xanni bane su ga di, a ra wa ɲaana hadisi bane Alla kamma. Yani, a ra ɲaana wasa kamma ndangani ti taxi bane diga, hadisi bane noxondi. Xa hadisi tana su ga kitene no ŋa ni geli faren diga mundi. A do ken digame be wasu xanne ke, faren ga da wasu ɲa sere ke da ti wasu xannu benu wa. A da ga me wutu, i lerini ti hadisu tana no ni kahayi. Na dalle gan kaxun cembendi, na famiyen xaraga na gabondi. I da ken ŋa hala dabari. Yani زيادة في الفائدة, ay mi haga da ko. A ti da ken ɲa pour que na jirinde ɲaana haŋa. Faren ga da wasu xannu benu dabari. A ga na ti hadisi bane ho kamma. Na habe ga ken ŋa, i ga na raga na hadisi tana kita, a ga kahu ken padi sey. Yani a ga ɲa hadisu illi hadisu kiya, a fayida nda na haŋa xorono. Ken cigi gari ti e kun xay. Ken biren ŋa, i su kan wante ŋa gemme tankarage do wasu xannu karage. A ti xa, والله أسأل. Xa i na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, أن يجعل عملنا كله صالحا متقبلا. Allah ga no gollun cuɲa golli suru ragantoy. Islami na ke ɲa muru. Allah ga no gollun cuɲa golli suru ragantoy. ولذلك ga faren duwa ŋundi. Wa su ga daga Allah ɲaagana hinu sikkiya. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Allah ga na kuɲa kome be da ho gore ɲanda de. Arni ɲo dangane. Allah ŋa ɲaagana tuwaxu, علما نافعا, tuwaxu nahante. Parce que Allah tuwaxun kitana amana he. وكذلك ورزقا طيبا, a do wurjaxa senne, Allah wurjaxen kitana xa senne heti. وعملا متقبلا, a do golli ragante. Allah wa gollen ga ben dabaran jina kedi, xa Allah hajuntiya. Idan Allah ga no kisi. Arnu ku hinu sikki benu gonu ke arni ɲoda. Kene Cheikh ke xa ga da ko. A ti wa Allah ɲaagana, Alla ga no gollun cuɲa, golli suruwa, golli suru benu ra ga ntogani. ويجعله, Alla ga no gollu ku xa suɲa xadi, خالصة, yani, خالصا, a xalasinte gani لوجهه الكريم, لوجهه الكريم. Ti Allah subhanahu wa ta'ala yimme sunda. Mana Alla ga na o warjaxa golle, golle be go gollen xalasini Alla bare da. وأن ينفعنا, Alla ga no naha بما جاء في هذه الوصايا, ti honga kubenu gari ki wasu xanu no Alla ga no naha tiya. Wasu xanu gu tankarago karago be garini i xibaren ko. Walla ɲagana Alla ga no su ko manten naha tiya. ويرزقنا العمل بها. ويرزقنا العمل بها. Alla ga no warjaxa ti golle ŋa ti ku wasu xanuwa. والله الهادي. Alla ni kandandana إلى سواء السبيل. Kati killen po telengonte, arno kanda kati killen po telengonte. Ado kati killen po ɲekonte. وصلى الله. Alla ga nema ɲa njidi على سيدنا, o manken kamma, محمد, kengen Muhammad, وعلى آله, adi kapallemo, adi i dunkonu, وصحبه, adi kapallemo, وسلم, a ga na kisinta gabe kisi. Alla ga no sahaba gemundi maremu, o ga da kaxada moxon be, o ɲi muqaddima hillandi ɲa kamma. Muqaddima hillandi ke, a ɲemeranni ke yi. Walla ɲagana ko Cheikh ngara ko moxon be arno na hatay. Idan Alla ga na dunge, o ga na taxi tana, Alla ga na no ndo, o ga na ɲana, ke ŋa no ko ni taxi sikkandi, o ga rini huyombe jonga, ken ni wasu xannu kubenu, yani Alla ga ri xibaren ko dangani, Suratul An'am noxondi, yani wasu xannu 10. A ga jongana, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Idan ke ŋa warni, ku ŋa su xannu warni i ko. Ado wasu xannu benu, i ga kitene Suratul Isra'i noxondi. Yani, ken bire ŋa 12 ano, tammuwa, An'am noxondi, kana kaho mena 22. Yo tari Alla ga na i taxe be no ndi no da su, insha Allah, gella Alla ga na koyi, o diga mellini ke ɲa kamma, ku ŋa na ɲeme biranbe, o na ro, wa kitabe ke di hadisu ku noxondi, daga na fonde fonde walla ɲagana Alla ga no famundi, Alla ga no do silami lemmen cu na hati digamu ku benu ga konni, walla ɲagana Cheikh kebe ga ra kitabe ke dabari, Alla ga na xeeri gabe kinno dayi, Alla ga no da tuga, Alla ga no xa benu ga rini sharhunden dabari, Alla ga no xa tugati, o sharhu key, Alla ga no a ɲo su dangani, o do terinkandanon cu dangani, arjanna kite sababuwa. Insha Allah, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.